Udah. Saya kan sedikit banyak namanya banda apa-apa sih kagak. Cuma segala senalpot itu kan kalau model-model motor kan ada. Coba kalau pindah begitu aja kita nggak punya ongkos mau naik apa? Apa mau didobongin atu-atu coba? Siapa yang mau ke sana? Udah Bu, udah tenang. Sewot, rasanya saya pikirin Pak. Sama tetangga malu. Lu bayar utang soal monyet jadi. Aduh, Nur. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ini lagi pada ada di kantor nih Pak. Pak, emang lagi kumpul Bu? Ya syukur dah ketemu. Terima kasih. Iya gitu, kalau tamu buru-buru belum bangku. Ini apa? Ada yang perlu saya bantu? Ini mau laporan nih. Mau lapor. Mau lapor saya. Mau lapor. Saya diusir nih sama si Mali dari rumah Pak Amir katanya dalam 2 hari. 1 hari 2 hari ini pindah dari situ. Sama si Mali? Iya, soalnya bentar dikasih pesangon, bentar dikasih duit. Soalnya? Soalnya katanya rumah Pak Amir udah dijual, udah laku. Saya Wah. nggak boleh tinggal di situ lagi. Kurang ajar bener, Nur. Mana pikirannya? Wah. Orang nggak boleh secara begitu aja. Dia diusir. Apa bisa tanggung jawab anak bini orang? Kan dia punya anak cucu. Kalau kelakuan siapa yang tanggung jawab? Lu jangan begitu, Nur. Hah? Lu jadi orang gila? Hah? Lu bikin susah orang lu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kalau ini orang telantar ke belangsak. Lu ngomong sama siapa sih? Mali. Ngomong gua jadinya. Ayo Mali belum ada, siapa yang gomelin itu? Pikirin, kan lu ngomong ke Mali. Mali. Datang orang diurak, diusir. Coba ngomong yang jelas. Coba ngomong jelas. Persoalannya gimana? Iya makanya pikirin orang susah, kalau orang susah dibikin susah lagi. Nah. Ini langsa apa kagak? Langsa lah, Bu. Kalau mau disuruh pindah jauh-jauh hari, tahu seminggu atau 2 minggu, kasih tahu. Cocok. Jangan mendadak begitu, apa orang punya duit. Nah. Kecuali kasih duit. Betul, betul. Pikir dong, mentang-mentang gua orang susah, mentang-mentang gua orang kagak punya laki. Akur. Kalau situ susah, enak kan susah. Pikirin. Pakai otak. Hah? Jangan sepadu aja, jangan enaknya. Oh, lampu merah. Buset, ini ibu nongolnya ke saya, ini yang dimaki-maki siapa? Si Mali. Oh, ibu ngomelin si Mali. Maksud saya kalau ada si Mali saya mau kata gitu. Ngomelnya? Iya. Yang tegas. Yang tegas. Mali kagak? Ada di situ, situ aja buat nalangin dulu. Bisa. Ini hukum karma berlaku. Tadi gua ngomelin lu, ini udah ngomelin gua. Dia mah ceritain, Mak, kesusahan kita, Mak. Bapak, mana sih? Mau pindah begini aja coba, Iya. Pak Lurah. Udah. Saya kan sedikit banyak namanya banda apa-apa sih kagak. Cuma segala senalpot itu kan kalau model-model motor kan ada. Coba kalau pindah begitu aja kita nggak punya ongkos mau naik apa? Apa mau didobongin atu-atu coba? Siapa yang mau ke sana? Udah Bu, udah tenang. Sewot, rasanya saya pikirin Pak. Sama tetangga malu. Lah air matanya kagak lagi ditutup. Terus Nur, terus. Kayak film India. Kenapa orang kalau orang lagi ngediemin orang lagi emosi, marah, nangis, pelan-pelan. Nasehatin aja. Iya, Pak. Saya paham, Bu. Jangan khawatir soal barang ibu nggak bakal jadi hilang. Lah, Nah, kalau barang saya hilang bisa kemana? Barang ibu. Ini yang segala pelek-pelek. Iya, itu kan mesti diangkutin, jangan barang saya hilang. Bagaimana sih, Nur? Maksudnya itu perabotan bengkel. Iya, perabotan ibu jangan sampai somplak. Perabotan somplak. Ini andai kata dandangnya, kualinya, jangan sampai pecah begitu kan? Ya, si bodong. Maksudnya ini kan si Mamat. Mamat pindah. Misalnya Mamat pindah deh nih. Iya. Terus Mama taruh, kita banting, kita injek-injek. Sama sih ngomongnya. Jadi injek-injek ya mingin diobrak. Maksudnya nih perabotannya. Nanti kalau ibu nggak punya ongkos, anak buah saya nih, masyarakat sini, saya kasih tahu bahwa Ibu Nur pindahnya ke apa. Ya makanya belum ketahuan bagaimana saya mau pindah, duit seperak kagak ada. Ya nggak mau dong pindah begitu aja, enak aja. Enak amat. Orang mau disuruh pindah begitu aja. Iya. Hah? Apa gua burung? Apa gua binatang? Pindah begitu aja. Pikirin dong. Bener juga dong. Pikirin. Mana coba pikirin. Angot lagi, Nur. Maksud saya, setakat tenaga saya belain ibu, asal ketahuan tempat pindahnya. Nggak ke bawah sekali, barang ke bawah 2-3 kali saya sanggup anterin, Bu, begitu. Enggak, pokoknya saya kalau belum dikasih duit, nih lu bakal kontrak di mana-mana, lu bakal ongkos, Iya. kagak bakal saya pergi. Pak Lurah, kasih tahu Pak Lurah. Bilangin Kagak bakal ke saya pergi. Bilangin Pak Lurah, saya bakal kagak bakalan dari, kalau dia kagak ganti kagak bakal saya pergi dari sini. Ya. Pak, Oh, Pak, iya Pak, tolongin Pak. Lagi sedih aja dia. ini makanya bodong jangan suka sering-sering disuruh datang ke kelurahan, malu kita nih. Bukan disuruh datang. Jangan kerja begini orang nih. ini Pak. Udah berapa minggu nggak ngasih belanja. Lah ini jelek kebuntutnya ya. Malu kalau dia sering-sering datang ke sini. Ya malu sih malu, saya malu, Pak Lurah juga malu. Nah makanya ini harusnya bagaimana dong kalau salah begini nih. Nah, harusnya kalau soal pribadi nggak usah dibawa ke kelurahan. Tapi kalau saya nggak ngomong sama Pak Lurah, dia nggak bakalnya mau. Bukan pribadi, sabuk ledek lu. Ini ibunya nih usul ke kelurahan melulu sih lagi. Ini Pak, soalnya saya diusir sama Pak Amir. Dan Tuh. si Mali itu datang ke Orang rumah. mesti tanggung jawab loh. Oh Pak, Lah, kira dong. nanti dia yang diusir, saya yang miskin di ujung-ujungnya. Hari dua hari kata si Mali mesti pindah, mesti kosongin tuh rumah. Kita mesti tinggalin semua. Oh. Rumahnya udah dijual, begitu kata Mali. Oh, maksudnya diusir sama Pak Amir. Iya, bukan si Mali yang datang. Mali Pak, yang ngusir si Mali. Si Mali kata Pak Katanya Amir. dia pelentaranya, dia udah dibeliin mobil, mau dibeliin mobil, mau dibeliin rumah sama Pak Amir. Si Mali ngusir saya. Makanya saya pengen tahu lantarannya dong. Diusir Kurang begitu aja ajar, saya, si Mali nggak rasa kurang mau. ajar. Lu cari si Mali, Nur. Gua gabain sampai di sini. Bentar, bentar gua cariin. Jatuh ke nama baik orang tua, jatuh ke nama baik masyarakat. Coba ngomong. Gabain emang dia padi. Sekarang dia di mana adanya, Bu? Lah kok nanya sama saya? Iya, saya mantu. Ya, Jadi kalau memang ibu ini udah diusir, ibu punya surat-surat nggak? Surat-surat sih nggak ada, tapi kan itu saya nempatin di situ kontrak dari saudara saya yang kerja di Arab. Suruh ditinggalin, diterusin. Oh, jadi punya saudaranya. Iya, jadi waktu bulan habis saya disuruh tinggal di situ. Tapi kalau kata Pak Amir memang itu udah lewat 2 bulan ibu kontrak di situ. Ah, bisa aja Pak Amir bilang begitu karena rumahnya mau dijual. Tuh gosip Pak, gosip nggak mungkin, nggak mungkin. Gosip. Kalau gosip saudara ibu. Gosip itu gosip apa? Gosip saudaranya bodong. Lah, saya mau jadi gosip. Kok Iya. gosip? Kalau memang keadaannya begitu, yang usir ini Mali. Mali yang datang ke rumahnya Oh, saya. iya, rumah Pak sendirian coba pikirin. Bodong, Ya Pak. tanggung jawab. Saya juga kalau sampai nggak ketemu si Mali, penasaran saya orang dibikin luka begini hatinya Pak. Jadi kalau orang diusir begini aja, kalau orang ini nggak ditempatin lagi kan nanti dia kemana pergi? Betul Pak. Iya. Saya banyak kan Pak, perabotan saya ada, Tuh, barang perabotan. saya ada. Tuh, coba. Kalau saya Perabotan pindah itu. begitu aja saya, siapa yang bawa nanti barang saya, perabotan saya? Siapa yang bawa? Lakinya kalau ada lakinya. Lah kok lagi saya? Sekarang ibu selidik, saya juga mau cari si Mali di mana adanya. Membikin susah orang. Iya, mentah-mentah Ya. kita janda, Iya. nggak dipandang sama sekali. Itu. Sama anak janda dua-dua, Iya. digituin aja. Kalau saya punya laki Pak, laki saya nulungin nyari Iya. tempat di mana di mana, yang usahain. Tapi kan saya kagak punya laki Udah, berdua udah, Pak. Bu, udah, Bu, udah, Bu. Pikirin coba apa? Udah, Pikirin. tenang, tenang, Bu. Gua Tenang. punya kagak punya laki. Oh Betul. begitu aja rumusnya. Benar. Selidik si Mali di mana adanya. Di sini, tapi jangan terlalu dekat begitu. Saya penasaran orang mau bikin susah orang, Pak. Lu tenang, nanti gua cari si Mali. Bodong, bodong. Nggak usah. Hah? Ini darah lagi emosi. Emosi. Emosi, Pak. Pokoknya Bu Nori sama Bu Ati tenang. Persoalan ini sebab menyangkut masalah bodong mantunya, mantunya si Benar. Mali. Jadi nanti dia yang tanggung jawab. Tolong ya diusahain biar dapat pesangonnya. Bang, Ya. bodong nanti yang ngurusin. Ya kalau gitu Pak, saya nggak lama-lama di sini. Jangan, Pak. Tolong urusin Pak. Ya. Tolong. Mudah-mudahan bisa. Tolong selesaiin urusan ini saya supaya jangan sampai saya keblangsak Pak. Ah, ah. Beres, Bu. Ya kalau gitu semua Nah. pulang.